Bismillahirrahmanirrahim Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh Halo youtuber, saudaraku, kawanku dan rekan-rekanku semuanya Oke, kali ini kita akan coba mancing di sungai yang lumayan lebar ini guys Mudah-mudahan di sini banyak ikannya Dan kita bisa setrek bertubi-tubi atau berulang-ulang mendapatkan ikan dari dalam sungai ini Bagaimana kisah dan kelanjutan mancing kita hari ini ikuti terus videonya sampai selesai oke lanjut Hei setrek guys cair sirip merah guys itu ya anu. Emso. Cek kerupan cukil kan <susuk> makanan gitu. Heeh. Loso. Lawi cantana gegre anu <susuk> mancing. Kok <suk> ben di badok cokek kowe. Oke, okay, men. Jare sirip merah sudah berhasil mendarat satu main Empat. <suk> poklaurus Eh, kok jer seret merah pot Jair Cilik. Oke, okay. oke. <laughs> Enggak apa-apa cilik digowo mulai Goreng garing sambel ketrasi mantap. Mantap lah. Goreng garing sambel netrasi. Oke. Okay. Mantap lah. sayur anakan guys goreng garing sambal noterasi